Marhite-hite goar ni debata ama, dohok goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni tod di parbadia, na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Marulupulup tu debata ama ho, alisardok tanoon, edehok kamu mahamuliaw di goarna, marmulia bahe kamu puji-pujianna, dok kamu mamadok debata, tung nasok kaldoak kapabahenamu, binahen ni hinatibul ni gogum, ikom marsob batuho akamusum. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata, suruh matod di perbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite haheheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gadda haporsyaon nami, marhite-hite pakirimon na mangulu, asa totong huingot tami, nahehe dohami musesyan namate songot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, na ukehe siyan namatei. Amin. Mari dahita. Tatangi homa pati ni debata, ima pati parjolo, sahat tu pati pasapuluhon. Pati parjolo, audo jahuba debatam ninna debatatta, dang jadi maraku pahu bahenommu debatam. Pati paduahon, dang jadi ganaommu jaladang jadi sumanommu. Manangahan na di benua gijang dohot na di benua tongaon. Rodi na di bagasan ait na di toru ni tano, yang gotunggabe si sobaon, manang si oloan. Pati patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang gosoture dalanna, ay hona uhum na dosogot, akka na marsineang di goarna. Pati paupaton, ingot tamuma pabadiaon ari minggui, di naonomari maulahamu nasa sulommu, alay yang goari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatamdoi.
dang jadi ho mangula anggo dinasadari i. Manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Ro di pinahammu, ro di isi ni hutani halap pe na mangebati hutam. Ay di nonomari di toppa di bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasaisina. Dungi maradiat doibana, diari papituhoni. Dibaheni do ubahen na dipasu-pasu di bata Jahoba. Ari pada dia nanai jaladi para badiai. Pati palimahon, iko pasangapom mudur naturasmu. Asa mertua ho, jalaliling mangulu di tano nanilehon di Jahoba di Batam diho. Pati paonopon, unak ko mamunu. Pati papituhon, unak ko mangalakup. Pati pawaluhon, unak ko manako. Pati pasiahon, unak ko olo makatidakon hata na sututu, maralohon donga jolma. Pati pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni dongammu. Manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru. Manang lobuna, manang hudana. Manang dia pe ugasan ni dongammu. Bohado padok ni debata taringot tupati nasapului oddo. Audo Jahoba di Batam ninna di Batapta. Pargugo na sohatulosan jala parrimas. Siluluhod dosa ni ama-ama tu parna. Ro di suduk patuluhon, ro di suduk papaton. Pinopar niaka na sugoro hadiau. Alay asidoro hakku diakka na maribu-ribu. Akka na marholong ni ro hadiau. Naso mangalao si patiki ima sahakna atong rak mahita mangidogogo siya Tuhan di bata. Ali Tuhan di bata say pargogoy mahami mangulahon na hombar tupati mi. Amen. Mari dahita. Tatopo ti madusat tenagudangi, tuadupan ni debata, tapauduk be marohatta, martangi yang mahita. Ali debata nami, namarasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang pigahali hami rotu jolom, huhi hilalahami, rikot doa sini roham disaluhut tami halap pardosa. Alani ido ubahen na hupasirepami diri nami sadario di jolom. Jala huparhato potami. Tung na juk do hami maniblis yan akka dalam muna badiai. Songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sa jolom alani dosa nami.
Aidang di halomo roham hamatian nya kapardusa. Alai hamubaw ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Se sama saluhut hageduhon nami doho pangalosyon nami. Marhite-hite pangulo nami nasa sadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasi ni roham dihami. Marhite-hite panidangion dot hagogon nito di porbadia. Asa tarapul situturo hanami majuho. Asa patun. Tigor jada daulat kami marpangalaho. Bain hasangapo di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tuhasani dosata. Satok kido hutadik koko. Alai pa pungu-pungokku mahomuse. Marhite-hite aka asin ni rohagodang. Taga di parpiar ni murukku. Hutabuni hobohikku satokin maradopoko. Alai marhite-hite dengan bahasa saliling-liling na asyakku ho. Ninna jahuba si palua ho. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Maridita. Tatangi homahatan ni debata, turupu epistel di mingguta sadarion, ima na tersurat di panguka popitu, mamuka mesian ayat sia, torus tu ayat 10 pitu, tajahama marsika soring. Dungsal pui, adong mahubereng masay torop, nasodapo bilangon ni jolma, sian nasa bangso, marga do hom do hata akan na jongjong diadupan ni habang sai doho diadupan ni biru-birui akan na maruluson abit na saksak jalan na maniup mare-mare di tangan na sida. Jadi jongjong masaluhu surusurani humaliang habang sai, doho humaliang akasituai doho parngulu na opati, duungi manuka manasida di jolo ni habang sai, huhut marsomba tu debata. Dungi mangalusi masada siya nakasitua, didok mamaddo kau. Ise doakai, jala siya dia doro akka na maruloson abit nasaksaki. Ala ni isay di julu ni habangsa ni dibatado na sida mangolo ibana ariad doho borongin di bagas joroi. Jala ibana na makuduli habangsay mapaulihon inganan di atas na sida. Ay parmahanon ni biru-biru na di parsitongan ni habangsay do na sida. Jadi togi honon nama nasida tu akamual aik hanguluan. Jadi apusan ni debata nasa ilu-ilu sian mata nasida. Ido sahatna
Mertua duakan na tumangihon hatani debata. Jala na upeopsa. Amen. Mari daita. Tahatidak ko mahapor tay, songo na hinatidak ko ni dongata sa hapor siyaw di sado portibion, ra mahita madok, au porsea di debata jahuba, ido ama pargugu na suhatudusan, na tumopalangi doho tano, au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata jahuba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi siya to di porbadia, adorang suhabubuan, ido tuhata na tumaw na bernit, di panguhuman ni silatus, na matitarpajalo iba na di hao pinorsilang, na tuwa nuwa toru, dong ditanom, na mula mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lauhudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na suhatudosani, di sima iba na pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu doh na mati. Au porsea ditod di parbadia, jala arong sada huria na badia, huria hatopan ni alak Kristen akka na badia, doho dihasyan ni dosa, doho dihatai na madok, mulak mangulu dusogot daging ni halak na mati, doho dihanguluan na surasuda. Amen. Mari dema ina maranata.
Marede Makaur wilayah 2. Anak lansia. Titing HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Hora samadihita saluhu na amanginang, tatangi hormat titing ni Minggu atas sadarion, Minggu Jubilate 11 Mei 2025. Goar ni Minggu atas sadarion, Minggu Jubilate. Lapatanna, marulopolop dudebata sadok tanoon. Topik ni Minggu ta ima Jahoba marmahan bangsona. 2. Ibadah pertukaran pelayanan firman. Di hari Minggu sadarion 10 sada Mei 2025 di Patupa do ima ibadah pertukaran pelayanan firman HKBP sedistrik Walu DKI Jakarta. Do mutusi napasahaton hatan itu hatu huriatta HKBP Pasar Minggu ima. Sada. Inang padita sortaria boru silitawang STH di Parmingguan pukul 7 nakin. 2. Amang Pandita Immanuel Panjaitan MTH di Parmingguan pukul 10 Arianon. 3. Amang Pandita Luhut Simbolon STH di Parmingguan pukul 10 Walu Anon Botari. Padita ni Huriata
HKBP Pasar Minggu melayani, Amang Padita Saur Sirait STH melayani di HKBP Gedong di Parmingguon pukul 10 WIB. Inang Pandita Herlina Boru Siregar STH melayani di HKBP Mampang Perapatan di Parmingguon pukul 7 WIB. Inang Pandita Rapina Ina Boru Habeahan melayani di HKBP Eksaudi Bojong Ranggong di Parmingguon 10 WIB. Jala di Bagasan Minggu Sadarion, patupaut tado ima papunguhon amplop donasi laho manopang program kerja dohot operasional distrik tahun 2025. Amplop donasi i tapasahat madung sidung Parmingguon di pukul 7, 10, doho 10 di pitu masuk gereja tuinganan naung di Parade. Tolu pertanyaan ulaya. Pertanyaan ulaya ni Huriata di Bagasan Saminggon, Ima Sada. Di ulaya 2, di hari Kamis tanggal 15 Mei 2025, nama Jabui Sada, Nyonya Panjaitan Maria Magdalena Boru Simanjuntak. 2, Nyonya Sitanggang Rumiana Hermina Boru Situmorang. 3, Nyonya Sihita Sihite Tiomsi Boru Purba. 4, Nyonya Purba LC Paulina Boru Papahan SPD. Masuk pukul 10 sia 30 WIB. Inganan RSG. 2, Kamis 15 Mei 2025, wilayah 10 Sada. Nama Jabui keluarga Daulat Tahir Napitupulu Inang Las Maria Boru Hutapea. Masuk pukul 10 sia 30 WIB. Inganan Jalan Kebagusan Raya 70 RT 004 RW 007. Tolu Kamis 15 Mei 2025, wilayah 10 Tolu. Nama Jabui keluarga Nyonya Sitomorang Rosdiana Boru Samosir. Masuk pukul 10 sia 30 WIB. Inganan Jalan Jagakarsa Gang Keramat nomor 14 RT 010 Sada 007 Jaga Karsa. 4, Kamis tanggal 15 Mei 2025, wilayah 10 Pitu. Nama Jabui Sada. Keluarga Nyonya HB Silalahi PE Boru Simanjuntak. 2, Nyonya Simanjuntak Marie Buru Lumban Tobing. Masuk pukul 10 sia 30 WIB. Inganan Jalan Muara nomor 84 RT 00 Sada RW 00 Tolu Ranco Tanjung Barat Jakarta Selatan. 5, Sabtu tanggal 17 Mei 2025, wilayah 4. Nama Jabui keluarga Bongbongan Kahutapea MSI Inang Dr. Resmi Rumanta Boru Siregar. Masuk pukul 10 WIB. Inganan Jalan Komplek STP Jalan AUP Flat B nomor C1 1. 4, Ibadah Paskaraya 2025. Di hari Minggu Sadarion 10 Sada Mei 2025, HKBP Patupahon acara Paskaraya HKBP 2025 nama ringanan di Tarutung Tapanuli Utara. Na diketuai Inang Sandra Boru Sidaputar Manang Inang Nyonya Sintua Isniur Ido Huta Barat. Songon rangkaian kegiatan IMA Bada Paskaraya, pertunjukan seni budaya sia 32 distrik, pameran UMKM, mangalehon bantuan tuaka panonun, donor darah, dohot pemeriksaan kesehatan gratis tu 1000 halak. HKBP Pasar Minggu dohot doma dohoti ulauni dengan dohot biaya sendiri. Ima Sada Padita Resort, punguan ina pada hari Kamis, punguan ina Kantate Domina, punguan ina Hanna, Inang Ida Boru Hutagaul, songon tim angklung distrik dohot ruas ama toropna 10 halak. 5. Rapat guru sekolah minggu dohot seksi sekolah minggu.
rapat guru sekolah minggu dohot seksi sekolah minggu CHKBP Distrik Walu DKI Jakarta naing di Patupa di hari Sabtu di hari Rabu tanggal 14 Mei 2025 masuk pukul 10.00 WIB sahatu na selesai. Inganan HKBP Pasar Minggu. Peserta sahalak guru sekolah minggu, dohot sahalak pengurus seksi sekolah minggu, songon utusan sian ganup huria. Onom, Charity Golf Turnamen HKBP Distrik Walu DKI Jakarta 2025, HKBP Distrik Walu DKI Jakarta naik patupahon Charity Golf Turnamen di hari Sabtu 17 Mei 2025 namaringanan di Permata Sentul Golf Club pukul 6.30 WIB 1 na selesai. Ketua panitia di kegiatan non Ima Amang Sintua Insinyur Ido Huta Barat MSM. Pitu, Diakoni Workshop HKBP. Kepala Departemen Diakonia HKBP naik patupahon acara Ima Diakoni Workshop HKBP dalam program Gender Justice di hari Selasa Rabu 2025 tanggal 21 tanggal 21 Mei masuk pukul 10 WIB namaringanan di gedong Sopo Merpikir HKBP lantai onom songon undangan laho madohoti acaraon Ima Tusude Ketua Seksi Perempuan CHKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Walu Pascaraya Onom Distrik HKBP tahun 2025. Perayaan Pascaraya Onom Distrik HKBP tahun 2025 Ima HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, Distrik 10 Sia Bekasi, Distrik 20 Walu Deboskap, Distrik 20 Sada Banten, Distrik 10 Walu Jabar Tengdei, Dohot Distrik 10 Pitu IBT, nama ngusung tema Kristus telah bangkit, kita diperbaharui. Nang di Patupa di hari Senin 26 Mei 2025, maringanam di Jakarta International Velodrome di Jalan Balap Sepeda nomor 35 Pulau Gadung. Sia, Panitia Tahun Transformasi 2025 HKBP Pasar Minggu, di Nalaho mendukung kegiatan Tahun Transformasi di Patupa Panitia Tahun Transformasi Nihuriat Tado Ima, nama jual pin Tahun Transformasi Dohot Kartu Etol Tahun Transformasi Ima di Jolo Pitu Gareja. 10. Festival Paduan Suara Ama HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Merujuk kepada nota kesepahaman antara HKBP dan Yayasan Del tentang pelaksanaan kegiatan Festival Qur'ama HKBP se-Jawa Bali tahun 2025, HKBP Distrik Walu DKI Jakarta naik patupahon Festival Qur'ama HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, songonon ketentuan dohot syaratna. Ima, sada. Pendaftaran di tanggal 10 Mei 1 tanggal 30 Juni 2025. 2. Setiap peserta membayar biaya pendaftaran 1.500.000. 3. Tolu, setiap huria gereja hanya diperbolehkan mendaftarkan satu paduan suara. 4. Festival KOR di Patupa di hari Jumat 5 September 2025 pukul 10 WIB di HKBP Pasar Minggu. 5. Pemenang festival on Ima Anon Nagabe Utusan Sian Distrik Walu DKI Jakarta songon Nagabe peserta di Festival Qur'ama HKBP se-Jawa Bali tahun 2025. 10 sada. Pasahat ulos tu ruas nama rumur 70 tahun tu Gijang. Mamuka bulan Mei 2025 nanangro di minggu akhir setiap bulan di permingguan pukul 10 WIB patupau ni huriat tama Ima na pasahat ulos tu akar ruas nang marumur 70 tahun tu Gijang do mutusi
tu akka ruas naung marumur 70 tahun tu gijang di tanggal 24 Maret sahatu tanggal 25 Mei 2025 asa mendaftar ma tu situa wilayana B. 12. Dewan Koinonia Seksi Sekolah Minggu Huriata nai patupahon ima acara puncak parheheon sekolah minggu na nidohotan ni sude anak kota sekolah minggu yang akan diikuti oleh seluruh anak sekolah minggu. Ima di hari Minggu 10 Mei 2025 songon rangkaian kegiatan ima A. Ibadah puncak parheheon ima di parmingguon pukul 10 WIB. B. Perayaan puncak parheheon di Patupa di RSG Dung Sidung parmingguon Arian. Seksi AMA PHD Gabungan Seksi AMA PHD Gabungan Seksi AMA di Patupa di Jumat tanggal 10 Mei 2025 masuk pukul 18.30 WIB. Maringanan di ruang serbaguna. Tuan rumah PHD Gabungan ini ima penguan kor amasion. Tusude ruas ama asaro mardohoti PHDI. Dewan Marturia Seksi Sending Sada Seksi Sending Marturia tu akka driver ojol, pedagang, pekerja tambal ban, pedagang di Patupa di hari Sabtu 24 Mei 2025 pukul 10.07 WIB 1 na selesai. Parjamita Padita Dr. Deonal Sinaga, mana Kepala Departemen Koinonia HKBP. Inganan, ruang ibadah dan ruang serbaguna HKBP Pasar Minggu. 2. Pembinaan dengan tema pelayanan secara holistik dan transformatif tu akka pelayan sending Dewan Marturia dohot ruas Jalatusude Parhalado HKBP Pasar Minggu di Patupa di hari Minggu 25 Mei 2025 pukul 10.02.30 1 na selesai. Parjamita Padita Dr. Sukanto Limbong, mana Ketua STT HKBP Pematang Siantar. Inganan, ruang ibadah dan ruang serbaguna HKBP Pasar Minggu. Dewan Diakonia Seksi Pendidikan Nunga dibuka Yayasan TK Terangkasi ima pendaftaran murid baru tingkat TK dohot playgroup pinangidohon matuhita namarianakon usia 31 tahun mendaftar playgroup usia 415 tahun TKA usia 516 TKB 10 tolu namar bagas tikting paduahon naing majalo pasu-pasu perbagason ma Samuel Sunsi Raja Guguk anak niamata Sintua Isniur Manuarang Tua Raja Guguk MM Tubuni Inata Uli Arta D5 Boruhuta Barat. Alamat Jalan Pertanian Tolu A Pasar Minggu Ulaya Onom. Anggota Jemaat HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu dohot nanaing orwana Sri Bulan Daily Boruni Amatta Ruku di Daily Nahinan Tubuni Inata Nurmala Simanjuntak. Alamat Jalan Pinang Baris Gang Pendidikan nomor 14 Kampung Lalang Medan Sungkal. Anggota Jemaat Gereja Metodis Indonesia Ebenezer Medan Sungkal. Pamasuk-masukan di Patupa di hari Senin tanggal 12 Mei 2025 pukul sia UIP di Pasar Minggu HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. 14. Ruas Napida di Bagasan Mingguon 10 Mei 2025 nungapida anggota ruas Nihuriata Ima Berlin Seraban Inang Rinawati Boru Purba dohot sahalak yanakon nasida. Alamat Jalan Raya Lenteng Agung Gang Kancil wilayah 10 Pida tu HKBP Taman Wisma Asri Bekasi Utara. 15. Ruas Naibaru di Bagasan Minggu Sadarion 10 Mei 2025
Nunga di Jalo HKBP ruas ni Huriatta HKBP Pasar Minggu Ima. Nixon Martimbun Nadeak inang Lince Marlina Boru Manulang. Dohot sahala yanakon nasida. Alamat apartemen Samesta Mahata Tanjung Barat. Jalan Raya Lenteng Agung Jagakarsa, Jakarta Selatan. Masuk wilayah Tolu. Nomor registrasi jemaat 03983. Pindasian anggota jemaat HKBP Estomihi Resort Estomihi Bengkong Batam. Ruas Namoding. Di hari Minggu 4 Mei 2025 nunga jumolo moding amata Agus Prakto Nenggolan nahinan umur 45 tahun nahinabaluhon ni inata Nurleli Borusya Marmata alamat Jalan Jati Padang Tolu, Kafling 23, RT 003, 7, RW 003, Jakarta Selatan, Wilayah Opat. Tatangakon ma asa tibu tarapul keluarga namarsi tahun ini. 17. Ruas ni Huriatta nama rulang tahun, saluhut ruas nang perhalado, HKBP Pasar Minggu Pasahaton, selamat ulang tahun ma. Tuhamuna saluhut ruas nama ulang tahun hatu tubuh dohot nama ulang tahun persaripeon mamuka sia tanggal 10 sada sahatu tanggal 10 pitu Mei 2025 goar-goar nama ulang tahun Boy Mataida di buku warta jemaat hatani debata nagabeojahan di las nirohatai di enek dosian Filipi 4 ayat 6 unang holsawan hamu agi aha alai sandok pabotohon hamu matu debata pangidoan muna marhite-hite tangiang dohot elehelek mardongan mauliate. Ruas namar sahid. Tuaka ruas namar sahid na dirawat di rumah, dirawat di jabu, dirawat jalan dohot akka namar sahid menahun dohonon namima. Sai di pasu-pasu tuhatai masude pangobation najinalomuna tibu malum persahiton munai. Tatangnya kon mana sida asa tibu malum siap persahiton. Daftar goar-goar na di bagasan persahiton Boy Mataida Jalata Jaha di buku warta jemaat. Titing naso jinahahon dohot parhepengon ni Huriatta Boy Matajaha di titing naung di para di Huriatta. Songoni matiting di hita di bagasan saminggon. Horas. Kor ama wilayah sada di diuti manong kor wilayah 2.
di bagasan las niroha tapasa mapiliat tatuli bata huhu mahita marede. Pikir munah di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihida salhunna amanami don inanami nahina holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Adorang hupatol hasami barita nauli dihita di bagasan
minggu sadarion di minggu jubilate songon ditotopon di Huriata distrik ima distrik Walu DKI Jakarta di sadariodo di Patupa ima pertukaran mimbar di aka Pangulan Agok Namar Lamita di Galup aka Huria Manang Resort alani songon napatadaw diri nami matu hamu sude amanami do inanami ala odope ketepatan iba marhubas mabuan barita nauli tuhita salhutna hami padita Immanuel Pajaitan jala nama kubasi di Tikion ima di Huria Resort HKBP Menteng Lama ra sudedo hita mamboto ima alamat di Jalan Halimun Raya. Inat tasuripada boru tobing jala sada danak na pinasat ni tuhata tuhami jala lasdoroha pajupang do tita sude ala boy matpasaorak kita di sedarion lumubi di nalaho patuluson disakap ni ulaun pakubasuni distrik imahobartu rapot sinode distrik napatau paun aka kegiatan di distrikon alani asa unang lupa hita non di nalau pasahaton ima panupahion ima lumubi di aka ulaun na adong di distrik taon nate amanginang asa tetap do di bagasan hadingganan sude mardalan aka ulauni salani dono nami matikion ba horas madi hita salhutna barita nauli hatan itu hata nagabe ujahan di bagasan jamita si pausuru sorota di minggu sadarion ima di minggu jubilate ima sian surat panurang Hesekiel bidu 34 hujahama sian ayat 10 seda ro di ayat 10 songonom mado disi ai songonodo hatani Tuhan Jahuba idama ahu apalah ahu sendiri uso sugut di biru-biruku jalaluluakku nasida songon pangalulu ini permahan di punguanna di ari uju di tonga-tongani biru-biruna akan mapari ibana swak songoni ahu mangalului biru-biruku sugut jala paluakku nasida siang saluhud inganan parserahan nasidai uju di ari obun dohot hahulumon maripotipot jala ahu manogion nasida ruar sian aka bangso dor papunguon nasida sian aka luat asa hubuan nasida mulak tu tano nasidai laus ahu marmahan nasida di atas ni aka dulu Israel di bagasan akarura dohot di bagasan saluhud parmianan di tanoon di japalan apalan nalomak ahu marmahan nasida jala di atas dolok akan atibo di Israel parudaman nasida di sima mangulon nasida di parudaman nadingkan jala japalan apalan nalomak japalan na di atas niaka dulu ni Israel au sadiri ma marmahani biru-biruku jala ahu paulon nasida ninna Tuhan Jakuba lulu aku ma namagoi jala mulak buanokku natar depari jala litakku do nama bugangi jala pargogoaku do namar sahiti ale anggo namok moki do nagugui siap ponokku do au sadiri tahe marmahasa marhite ite uhum ima sahatna dihita salutna nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus molo tapai tihut di panurirangon ni panurirang Hesekelon ay takas do di ida panurirang ini ima songodia parsorio ni bangso ni debata uju di bagasan sejarah perdalanan ni bangso di tiki bangsoi di parhatuban ima disada
luat na margowar babil nate. Rame memang manang na piga-piga hari tabige saya adong barita taringo tu sejarawang nate. Songo dia mabangsoi di parhatuban sada bangso jalaboy dohonon bangsoi marsia bagi hinorhoni angka pangalahoni bangsoi do sa sitong na. Ale lumubi mas sa sitong na ala takas na manguluhon manang natargowar parmahan di hati-hai. Dan apalabe mabiar jala ubegi tangi na sida lahu begi ahana nidot ni debata naneng siulahoni parmahani manang akar raja di hati-hai. Hampir sudedo ditiki akar raja. Holan di bagasan pikiran dot goguna do dipakai. Laho manguluhon ni bangsoi ujung na ahamai na masa. Gabi dang ditangi hobe hatani debata ujung na nasida say gumudang ma akahamalon na haguguon na jala na jumurbut muse gabi ditadikom ma debata na say launi na say manarihon na marmahani doho dinalaw peluahon bangsui siyan akan ragam ni haguguton di tonga-tonga di bangsui. Omatahe diamu na hinaholongan molonunga mago biar ni rohani jolmai tu debata ujung na maparma na nirajan na ite. Boido tapat tudus di aka ulat tabi ate. Malulunga ba nagabi partogi manang nagabi uluan di tonga-tonga ni ulaw dia pe malulunga dang gabi sitiruo be dang uduk be ibana manangihon suara ni debata manang BHP na nirajaan nai akan na niuluhon nai iko gabi mapar ya. Takula daw hita molo contoh na di tonga-tonga ni keluarga. Kering do hita kan say gumudak kita say tapakke do lapatan na pikirat ta giot ni rohatta do parbinoto attay dang apala gumudang sipata cumolo hita di nalaw manangi-nangi doho di nalaho manangihon ima didok na debata di tonga-tonga ni ngoluta ujung na gabi sokod dia ma kang nangi anak ko nipe gabi ulu sipata mabuat dalam na sendiri dang dihutob be dang gabi sada tiruan na bui si ihuton di tonga-tonga ni akan na nirajan wayon. Idem ba ini molo tabadu mudo taringotu songo dia ma jiwa ni hapar mahanion di tonga-tonga ni sada halak di tonga-tonga ni sada panggungan manang sada punguan. Anggodang apala takas do parjulu biar mida jahuba iko mapar do isudi. Iko dang jelas songo dia do arah tujuan nani uluhoni manang BHP kehidupan di tonga-tonga ni ngoluat tidak terlepas dari apa yang harus dia ikuti sebagai pemimpin. Itu mede saya dihatai di zaman waingon jolma iman na didok krisis kepemimpinan nanti. Nang dakolan di tonga-tonga ni lapatan na di sada negar manang di tonga-tonga ni sada punguan termasuk nang di tonga-tonga ni keluarga pe ulang krisis kepemimpinan waingon nate tak boto alaniaha di gabi ujung na nani raja nei nang apala terida jelas sango dia pangihutonon na di tonga-tonga ni ngolunai ate asing amatai mangulaon-ulaon na inat tawi asing diulaon ni mana dakya adong sada na bui jelas na sida na dua rap songo dia membuaton di tonga-tonga ni peran ini keluarga nate. Apalagi zaman waingon akai anak ko macontoh nah alanak terlepas hita borhat do hita sian
sian namet met joya te. Molotung tahatai pe na belga na gumudang na daw ale judo di zaman waengon tahatai pe na gudang tahatai pe na belga dohon apalagi di kita saya sipata malu kita makatai tanu itu politik nadong waengon ale molo disukut todo boado hajong jongatta haparmahaniota parjolo paborhaton na didirita lumobi di tengah-tengah keluarga termak galido kita di bagasan te. Idom bani ai bahasa tahe sipata suku-sukun di bagasar rohata. Ai bahasa dan waengon te na maulen. Nah te. Ajaron te. Da kuoto te amang inang. Berbeda do kita na julu do kan. Hola mamering guru be lewat ngapit torsongon na biar te. Sangat do pe ni huton dia te. Hola ni bereng pe contona akan mengajari iba, ulu sampai mengirput iba mabiar, alaniah, ala memang, dan alani biar ni mamereng bohina iya deh, ala memang mungkin ada sesuatu di dalamnya yang sangat luar biasa, rasa kehormatan, ala memang gabi merbilu bido dan isi ate. Ba anong lupa sih patah iba ni rasor betiki iba lapatan na contohna di na dua-dua ni iba alam memang sangat luar biasa do pangajarion di tonga-tonga ni hami umpamana ketepatan ni iba gudang do anggota keluarganya ni baten anak do buru ni amung ni iba 10 hami ade bayaku kamu maju mulu 10 halak HP ngulu ekonomi pas-pasan anggodang betul-betul lo parmahanion ni na dua-duai badang dang buya teh sahat do tujuan sudah ikon di manage do tingkan do ido salah satu ciri khas haparmahanion ni saya partogi uluan di keluarga siapa heanu di suku tu ambung ni ba buato pembagian ni taringo tu lau mabalajoi hami na 10 nate adong na kuliah HP buama sopola pegawai na tutuan iba sopola na didok akan na mulu di zaman waengo berpejabatan nate ketepatan pas-pasan dong alai omai didok ala takas haparmahanioni. Bahkan di haparmahanioni mambuan gabi adung sada pandan deun diri di bagas nguluni jolma. Amung ni baso adung parsinamot na gudang batina da madiri ni batahe datung saya ni huton aka zaman na adung wang ditiki hami pengang gudang jolma na bui lau tu lapatan na tu market lau lo tu bioskop do dia akan parhe peng duya teh. Alai omma akibat molo contona takas haparmahanion di tonga-tonga ni ngulu niba ditadadu dirina anggo doaingon taksonia te dana berek kamu mak dak foto ala ni peningkatan ni akah guar ni peningkatan ni akah kemakmuran nadung waingon basongon nasung marseben te lahu mabain akah pangiduan na ya te pokoknya itu tanggung jawab bapak mama. Pokoknya HP ku harus begini. HP bataka sudah tahu tu ate. Mengaluli argan waengon dengan luar biasa mengaluli. Ale uma egois nan waengon. Alania hadui dia muaka nahina holongan. Haparmahanioni do di tonga-tonga di tonga ni sada odun na mampuan sada pandan diri di tonga-tonga ni ngulu ni coma. Odui. Apalagi tabamuse dang jelas amat tado inat tayate haparmahanion tu anak konna amat tai streng inat tai kurang streng ate bahkan di hutod do zaman Roma anak kon iya memang bapak itu kolot kali itu katanya wow iya kolot kali itu contoh mama itu ikuti zaman itu ikan aku matong susana molohita dak sadelen ate amat tado inata
Sipata iba pe songoni do kadang-kadang ate. Borak lo kadang mengulundak dan lagi. Sipata buama tahe mengadaptasikan diri dengan zaman yang ada sekarang ini. Ada dak pula nama dia Muhammad Nabi ini molo tapa ubu di sol di tonga-tonga ni hapar mahanion di tonga-tonga na terjadi di bangsoi saliling sada partogi sada pemimpin na bertanggung jawab di tonga-tonga ni golita mangulu jala jumolo hita mamere pangajarion ya sia debata di ngolutai pasti roh parmahanioni akan mengalir di tonga-tonga na tahatahon di tonga-tonga na tarajai. Itu nah paling ikon utama. Bahasa bangsoi terpahatuban aladang takas hapar mahanion ni reja ditiki laho mangapehon ikon biar mida jauh bedo asa Jepang ma aka pasu-pasu tu bangsoi. Ai nu ngadung contoh-contoh bolo jadi hatani debata. Ai ditiki bangsoi uduk tu debata. Adung do raja na toktong lo di bagasan konsisten di mana mangarahon ima bangsoi asa toktong biar mida jahuba ading gandung ngului ale multiki gali do di tonga-tonga ni nguluni akar rajai gabi madabu matu parhatuban idum beni didok di panuri dong ni Hesekiel didok ibana idama au apala au sendiri sogot di uso-uso sogot di biru-biruku jala lulu aku do nasida do bahasan asing di ida debata do alani asini rohatu bangsoi do anggo mamiring siat sudut aka partogi raja di hatiai dak talu pakeoni debata gabe manguluhon di tonga-tonga ni nani rajana ale Tuhani do didong au sadidi do ternyata dihamu aka amanami do inanami ditiki kebebasan ni bangsoi sian perhatun babil dan alani kekuatan ni aka pemimpin ni raja Israel tiki ale justru boy do digerakon ni debata sada raja naso mananda debata ido na mampuan bangsoi. Artinya dia hamu amanami do inami sotung tadok lapatan na o dak pelopor ludo aka uluanon Tuhani mana na manguluhon ai boy do kadang-kadang songoni do pemikiran ni aka jolma nuaingon ai dak polu sedang alani hami boy anak kono maju adong do songoni mamereng tu dia nina saya tadok tu nasib nama adong do ya subereng aka mandok song ini amang dangala ni burjunami do na rado tami na mangulahon na di do di bagasan jamitai anggo songon na binereng aka jolmai mamereng tu rejeki na do laku boto adong lope hita mandok songonia teh itu memang anggo zaman waengo mamereng tu rejeki malo bolo saut ton molo hasea ya nakono bahasea i molo so hasea dakase anggo mandok aka hata buang badan duyati bebe buang badan orang-orang yang tidak bertanggung jawab lo songoni apalagi adong do songoni saya tapatudos bereng masih adui pareman dui so di degi gereja dake awon palai hasi adui anak konai buah dui atong mamereng dia bah rezeki nai dui tak tusia teh gabe parsia jarata molo tusido gabe tado menghilangkan tanggung jawab di bagasan nguluni badoi di tonga-tonga di nguluta dan apalagi nasa sitong ale dipake de batado hita jolma asa gabe parhitian lau pasahaton imana di dok pasu-pasu ni debata parmahanyo ni debata di tonga-tonga ni aka tanggung jawab di hita beate odo na paling perlu di hita di tonga-tonga ni hita na mangulung-ulut mulu di debata do au sadiri do disi on sada alternatif do di Tuhan ya teh alaniaha holong ni rohana alani padanna
So tunggabe magoboti ima bangsoi nang di padan rode bata iko gabe sada duta di tonga-tonga di Portibion pasahaton haluaon di Portibion idom bani molotung pe rajai sahat tuna perpudi pe bangsoi ima ni luluho ni rajai dang gabe uduk tu de bata ale maregam do cara ni de bata dinalaho pahot tol padana asa marhite na di palua bangsoi gabe boy bangsoi tarida ma songo dia asini rohani de bata di tonga-tonga ni ngului bang mulak na sida siam perhatuban ini kan marhite raja dia tahe raja Persia imasi Kores naso manada de bata dipakai du dinalaho paulak ko bangsoi tu tano imana didok nakini yang paulakon tano hagudangan nasi daya de bui do carani debata disi aledang berarti iko songonido pemahamani hita te molo ditodo do hita bertanggung jawab songo sada permahan di tonga-tonga ni ngoluta iko tauleho do te iko tadalat doi ai ido tugas di tonga-tonga ni ngoluta songon halak na porsia nong di palumehon tu hita akaragam aka tanggung jawab di hita jangan buang badan nate jangan buang tanggung jawab atau disebut dengan jangan cari kambing hitam adong do sifat te bahasa tadi didok kambing hitam bahasa dang didok kambing putih bah memang molo didok kambing hitam warnanya hitam narwadun HP molo didok kambing hitam didok harus sukun aka ilmu hewan justru kambing hitam do gizina tumibo do siang kambing putih ya teh alun nak pelatusi do ita teh ana didok son odo enak kinian nah disodo dihamu akan hina holongan di bagasan goar itu hati Yesus Kristus aduh tugas nah didok ni debata jalanunga di ulau tu hatta di tonga-tonga ni bangsoi didok do di bagasan ayatin akin luluakku mana magoi jalamulak boanokku mana terdepari jalali tonkum do nababugangi mengobati membaluti yang disebut dengan luka-luka siapa yang terluka di sini sebetulnya bangsoi do akibat dang tekas permahanioni akar raja tiki alai diubati Tuhani do ya teh didok muse pargoguaku ma namar sahiti ubatokku namar sahiti alanya hado namar sahiti malakiningan dak kayak diubati baru na didok di bagasani nakin balik sa didok luluakku do akan namagoi buasa mago aladang dilului odon na dilului Tuhani dilului mana nah nanti dok dihamu akan hina holongan di tonga-tonga ni ngoluta itu mungkin terjadi di bagas ngoluta godang namar said godang lo nama bugang godang nama ago secara tidak langsung di tonga-tonga ni ngoluta ale kita kadang-kadang tidak peduli apa yang terjadi di tengah-tengah kehidupan sekitar kita tetapi Tuhan peduli terhadap itu nah odo dipakulingi do hita masih godang do akan namar said nak pula dau hita gumudang luaing jolma dang marsahit tisik marsahit do gudangan luaing jolma zaman noyan marsahit roha aku yakin gizi luaing gudang na sehat-sehat jolma ale na gudang lo marsahit roha tak kuoto adong do pehamu na marsahit roha luaing adong so ya amat tanami di sisi di suku nau mana na buado na ibagasa rohakon asa roa matai hula na songgak naima songo jinga ribuhi naima gabe mabiari bari na lao pasahaton ni bagas rohani ba ujung na buan wang jolma curhat kepada orang lain omai bahasa ho saya tusi makatai apalagi
ama tu ina tu ama kan, cuman curhat nyamang katanya kan. Duh, kok nggak curhat sama ama tidak? Sibuk kali katanya. Wah, totungi perlu do ate tawo tui ate bea adong di rohani di inata manang di amat ta sebalik na songo di wasa mate saya ulah da tuku di adong do luka di bagasan rohani ale daktar pasak di inata alaniaha ulah baju pang dang soal bagaimana pekerjaan dang ate adong do uang masuk amang bayi macetong adong do bonus. Umay, olak nido, ale molo ibabu na sing nakalungi. Odri, boy dio sai roha do yate, molo adong na songoni yate. Jadi siapa tahu non Peter Sadarbi mahita te, molo tung adok sai nasi songoni luka dalam, ya to kan. Sarupa di ihatani perbengkel dina, wasa kopes lam suadong angin iyon. Na songoni do. Bocor halus nina alay bocor kaliling bocor halus mulu kaliling bahaya dia te na tumago di gatio di banay so ngoni do kita bocor saoti do na alay kaliling di rohat tawang nagudangan omay luka alay pos marwa muna mulutung dang tanggap adong na dilabung niba martangiak kamu ate, martangiak kamu tu Tuhan do, di boto do, toh mak molodak sian amat tamu di jebu, do ngamu ale alem, do inat di jebu hon, ale molo bulu so martangiang au pe, nambambaludi, ima hacit nadong di bagasan roham. Itu bejol mak noaing dia bertahan di tengah-tengah ketertekan batinan. Di bagi hamu bertahan dalam menghadapi keterkan batinan. Adong colma, gue bereng. Anggo sian gizi cukup donian. Alai anggo si badanai rangkason. Di botamu do rangkason. Marniang. Iranan yang peol. Ayo gugudu humangan. Gizi tibo. Do dia dak kurang tarik sinamon husukuma oma warna amang di hidupku dikatakan yang tertekan batin ninna HP acik dua HP jol mana ketertekan batin do sahid akan asasit tong nate sutung adung lah muna tertekan batin nate kan itu di bereng bejo di lebung nak dokom mak tertekan batin ho coba dokom majo lu di sehat di pamatang nak alai bagasa roha marsahid do abalai gudang do dia tadu pinuaingong di zaman wangi kaya nakon maul jupang ma laudut di bagas roha alai ino ma dihamu amanami do inanami lang kita sudi. Sekalipun kita banyak mengalami tantangan, sulit kita untuk melihat sesuatu yang terbaik dalam hidup kita. Tetapi kalau kita percaya ada penggembalaan Tuhan di dalam rohnya dalam hidup kita, kita percaya sekalipun dunia meninggalkan hidup kita, tetapi Allah tetap akan bekerja untuk memberikan kesembuhan kepada hidup kita. Amin. Odoi. Hapar mahanioni debata ikon nido na mangarajai di sude akan ngulut taon nanti. Udah na perlu. Jaladanga dong na asing diamu amanami do inanami na boy ulah honota dukon tok tong hita bertahan marsi hohot lau manangi-nangi jala maka porsiai hatani debata di tonga-tonga ni nguluta ido dalan hapar mahanion ni debata di tonga-tonga ni nguluta mengadopi akaragam parukilon parsorion di tonga-tonga ni nguluta nate ido didok minggu sedarion buasa didok minggu jubilate marulu pulup tujak hubama sandok tanoon. Jadi madalan nai dia mau kamanami di inanami
dalanay Holanda hubado parsitong naboy aruponota di tonga-tonga ni ngoluta mangadopi gulmit ni ngoluta asa boy kita sonang mangadopi aka perdalan ni ngoluta di bagasan Kristus. Ido didok halak na porsea manang BHP parsorion na margogo do ibana dinalaho mangadopi nasangguluna. Marsi hohot ibana di bagasan tangyang na tung halak na margogo do si partangyang tung maul pe adupan na di bagasan nguluna ale Tuhanido nagabi parmahan na paluahon ibana di bagasan nguluna. Alani di tonga-tonga ni ngulut sudi bay matuhani gabi parmahan di ngulut tau nate unang hagogo ni portibi jala pangido matutuhatta asa di bayan ibana ngulutta gabi parmahan na dinggan lau marmahani di tonga-tonga ni ngulutta jala di dongan ni Tuhani haparmahani otai laho mangula di aka ulauta. Amin martang yang meda. Ali Tuhan di bata mulia di godang di sumban rohan nami. Dak terbaik kami Tuhan mengatasi saluhut na jujut nagabi parsorion ngulu nami anggo soho oleh Tuhan na manguluhon roha pikiran ngulu nami asa margogo kami laho pasahaton haparmahanyon nami ganup alay Tuhan tutonga-tonga ni akaragam siadupan nami baik di tonga-tonga ni keluarga masyarakat nang di tonga-tonga ni huriam asimaroham Tuhan say homa nagabi hot marmahani ganup ngulu nami Tuhan di bata buanon nami tikion saluhut aka namasa di tonga-tonga ni pakubasyo ni huriam nang takas hali Tuhan hubege kami marhiti parsawan nami di bagas joromon Tuhan asimaroham permahani ma ajari mai jala pasikop ma disudi aka pakubasyoni asa boy ali Tuhan salutna sikop merdalan tahu puji-pujian jala tahu lasni roha diganup hami ali Tuhan akan hinokopmon dang lupa hami pasahaton ali Tuhan tua dupam disude akar ruas ni huriam na di bagasan persahiton marsahit na renge dohon na di bagasan perawatan rumah sakit nang dijabu Tuhan asimaroham parmahani ma roha pikiran sude ruas ni rumah ruas ni huriami asa margogo na sida totong marpakirimon pabua hodo muali hamaulungon di saluhut aka parsahiton di aka ruas ni huriam namarlas ni roha namaragami ali Tuhan alani nang takas diliakodo aka umur nagecang do nang di bagasan sida budabuan ngolu na pinasahat tu bagasan ngolu na sida sai pahot mana sida marlas ni roha jala diliakodo na sida li Tuhan todi asa toktong mananda diri jala tahu na sida makapule atehon di saluhut aka basa-basamu di aka ruas ni huriam ali Tuhan na marsakap di bagasan aka nanaing paulion parsaripon na sida marhiti pasu-pasu parbugason Tuhan di bata homa toktong na marmahani na sida di tonga-tonga ni rumah tangga na sida haduan asa gabi rumah tangga na dinggan siuloy ho jala gabi parmahan di tonga-tonga ni rumah tangga Tuhan di halas roha nami di bagasan tikion di akaragam pesta na pinatupali Tuhan di tonga-tonga ni huriam na buluni baik di aka paskaraya dohot nang aka ulaon dinalaho
mangapehon di tahun transformasi di tahun 2025 baik di tengah-tengah ni huriam dohot di saluhut di HKBP saya patau masalut nayali Tuhan marhite aseni roham mardalan do denggan ali Tuhan de bata lo sido buanon nami sude aka pakubasyo na yang pinamasa di tengah-tengah ni huriam baik di seksi baik di kategorial do nama pertemuan di dewan Tuhan paringgas ma pasu-pasu ma sude ruas ni huria asa bui marharinggason jala to dimi mangula laho pauraton hatami gabi sada ujahan partudion ganup ruas ni huriam Tuhan pasu-pasu ma sude aka ruas ni huriam na pasahaton las ni rohana marhite aka pilihan ali Tuhan di tonga-tonga marpungu na sida di huriam manang di diape lam pasu-pasu ma di ngulu ni aka ruas ni huriam ali mulai sian na met sahat tu na bagudang asa di tabai hodo aka pasu-pasu mi Tuhan asa lam martaba-taba na sida di nalas ni rohana sida mamuji pasanga poko doh na pasahaton akan na umuli tua dupanmu asima roham Tuhan laos di bagasan tikion say ho matok tong ale Tuhan nama masu-masu aka perngonggom aka uluan na marhobas ale Tuhan di huriam HKBP pasar mingguan luat songoni ale Tuhan doh aka pangajari doh nang aka ragam na manugu-nugu jaladang lupa hami pasaton ale Tuhan nang di pernggonggomi negara nami ale Tuhan sian aka presiden aka dewan-dewan rakyat asa di parsahalai hona sida mambuan ruas na adong di tonga-tonga ni bangso Indonesia on asa tartogu na sida tujapala na romak lam takasma marhanguluan jala biar di bagasakko asima roham ali Tuhan di bagasang ulu nami say homa toktong ali Tuhan na mangalen gogo di ganup hami lau mangula dia kelon nami mamuka di ari sa minggu naroon ali Tuhan saya pataparhon saluhut aka parmaran jala ukap masya padiloni langit banua gijangi aka pasu-pasu tu hami sude nang haki pason asa boy ali Tuhan sonang hari beribok kami menjupangi aka punguan parsaworan nang di aka ulon nabi be asima roham bos dorohanami di pangiduan nami tuho holan na mangasan guari Yesus Kristus martangiang hami tuho amin tabuji matu hata sian ede nomor 512 sada ayat sada los tapasahat ma piliata napa duahon yang terasa
Pedong ayat tulu jong ita asal huma. Agasi tutu nampai mine bata tuk soha suhata olong diloha tujong abardosa asidu roha diuka podalan waktu barua puji bade bata oleh manusia Nasroham sopa bade bata dapotok Jehovah rasut timbuli mahite anaknya Tuhan Yesus. Tatangnya koma pilihan natapasahat tu di bata martang yang mahita ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroro ani saluhut sila dohon na dinggan dot nasa ulibasa na malutus pasatami masian na lihon mitu hami pilihan nami tuho saya jalo may gabi uap na khusus di jolong pasu-pasu may jala ramoti asau parhasya kami pilihan non patibulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam doh di porti bion buhay marohanami marhiti todim asal mutadah hami godang di sini lokal mitu hami asal giri-giri mandok moliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di banua gijang saya binarbadi amaguarmu saya Roma harajaunmu
Saya saud malomon roham di bano tongaun songon na di bano gijang. Dehoma tuhami sadari on hangulua siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Unak kami tu untuk pangujunan. Balua mahami siang pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalohamu pasu-pasu nasian debata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di depak ko Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaor honma damena tutodim.